Ring rahina puniki titiang sampun nedunang titiang madué pilingsir naler sarengin wara angga, angga Jero Gedé Seminyak, naler Jero Peken Pasah, wantah kabuat Puri Agung Pamujutan. Titiang ngwawanin indik pamargin titiang, titiang madué pianak, niki Agung Gedé. Dinané sané mangkin, titiang puniki ngetut urutan punika acaran ané sampun ulangkep, bebaosé sakadi né tanggal 4 punika. Jagi ngruruh grahasrama sangkaning manah asih kinasih majeng ring Gung Gék Siti kénten. Nggih, titiang anggéna aji sareng Gung Gék Siti nénten durung pacang nambakin utawi ngogokin titiang madué ponakan, kémaon titiang lungsur galah dumun jagi matakén langsung majeng ring Gung Gék Siti. Sayuwakti niki Gung Gék sampun sangkaning manah tresna asih utawi saling cinta sareng Gung Ngurah Nata, nénten paksaan, niki pun jati. Nggih, jati. Kirang tegas, nggih, kirang tegas. Nggih, jati. Nggih, tepuk tangan, teman. Uduh Adi, Adi Sang Jegég Déwa, Adi. Mas Jiwatman beliné tuah Déwa. Beli, beli suba teka Adi, nganti di jabang puriné Déwa. Lingsir Puri Agung Pamujutan sané dahat mustikayang titiang. Asapunika naler majeng ring pelingsir titiang, pelingsir Jero Gedé Seminyak sané dahat wangiang titiang. Naler wara pelingsir kasarengin angga Puri Selat Duda Karangasem sané naler dahat wangiang titiang. Mangkin pacang kamargiang upakara utawi parikrama amet pinet naler aksa rumaksa manggala adat manggala praja maka kalih genah. Thank you.